Kampana. Napalabas. Intulod da Alfon ken Daniel ni Romana iti balayda. Nadlaw ti ina ni Romana anabak nang ni Alfon. Iti panagawid ni Alfon iti mansyon. Nagsubang da iti kabsat na ni Maria. Natungpa tinaud-udi ni Alfon aging gaan nagsinnungbat dagitoy. Dagusmat nga imatipa ni Senyor Pasito. Iti sabali a bangir. Agbasbasa iti pagiwarnak ni Salome ket nagdanag daytoy. Kaputad na napasamak a pamapatay iti asideg ti lugar da. Iti met panagawid kumanda Padre Burgos ken Daniel. Immasideg kadakwada ni Senyor Pasito ket nangted iti kwarta a pagmeryendada. Kabayatan na. Nagkukuyog da Daniel, Alfon ken Romana ket napanda iti turot. Ita gagayem, dinggen nyo tituloy iti kabarbaro a nobela tayo a napaulwan. Kampana! Alfon gayem, nagulimak ka manan. Kaya't may titumulong ka. Anya ka din ti mapaspasamak kan ka, Alfon. Alfon! Pasensya kayo, Daniel. Romana, kaya't kula bulusan di sakit tinakam ko. Babani ti panagpukaw ko'y tinapiksa. Gayem, Kaya't kalo mag-antibarukon ko. Sapay lang ko matamawatan dak. Alfon, sumurot kan kada kami nagsubli ti simbaan. Umaykan. Wan, Romana. Agsubli tayong aruda ni Jesimbaan. oh, adto'y ti danon, Alfon. Agyaman ak Daniel. Kumusta ang tiriknam, gayem? Mayatin, Daniel. Mababay nakpaikit din kini Romana itay. Tanay matangan na ti panagpukaw ko. Ba't siya ka maawatan na ti sitwasyon mo, gayem? Nung mabalin. Diyak kayatin tagawid iti mansyon. Amangan nagsubang kami lang kini Manang Maria kabsat ko. Anya? Amam ganyan. Nilaang Manang Maria ti kayat ni Papa. Amin na kayat na. Ipay adagos ni Papa. Gayem, Tsakpay narik na ngayong patag nagdamak. Tilatan negosyo na ti pampanunutan na. Daniel, anak. Alfon, agmerienda kayo pay. Nagluto ak iti suman. Kan adamot ten tinimplak a pagpalamiis a Diyos. Sige, idisuklatan dito'y lamisaan Mga lakay tulatan. agyaman kami, nanang. Wan gayam. Sa dino tinagapan yung agayam. Maluman asim mangpat kayo dito'y balay Ijay turot ti kanayon may papapanan kini Daniel. Nana Salome. Kasta ka di, Barok? Wan gayam. Amangan no sapsapulan na kanti amam, Alfon. Iti kaano man. Di nakto sa pulin ti amak, Nana. Anya? Kinapod nuna. Oray siguro sa anak kong nagaw-awid iti mansyon. Pulo sa dinak sa pulin. Gayem, tinasayaat. Agmerienda tapay. Naimas ti panagluto ni nanang iti suman. Ala, agmerenda kayon bayat napulot pa'y day tasuman, anak ko. Anak ko, kunakun takasla kayo matan agkabsat. Anya? Anya? Akat, anya pala ang ngay ti ibagak, kat kanayon kayong agkuykuyog. No sa dino ti ayan jemaysa, isumat ti ayan jemaysa. Papa. Apay, Alfon. Anya ka diti baga ni Sika kinisya. Ibaga na dagos ni Sika. Taado ter aramidan ni siya. Papa. Kaya't ko kumamot. Kon permiso, iho. Sungpatan pa ni siya ti awag iti cellphone ni siya. Importante da ito inawag. Hola, amigo. Talagang awanan ti panahon ni Papa makisarita kanya. Si. Adamanan imawag kan kuana.
kat kasarsarita na itan ni Salas. Si amigo. Umaya ko. Mapanak langan ni silid ko. Maturog ak langan. Talaga na aburido ni Siak, Mr. Cheng. Aramidan ni Sika ti amin. Tapno saan na mabulilyaso ti pagnatag iti buyot ni Sika. No nakapoy dagiti buyot ni Sika, adu ti buyot ni Siak analaing katagita na bambanag. Si, makaamon ni Sika, Mr. Cheng. Adios! Tiawanan bain na Mr. Cheng. Agdamag pa'y laki ni Siak. Noan niya ti aramidan ni Suda. Osang! Osang! Umayan, senyor. Kartingan ni Sika tumasidag kini Siak. Ay, apay ka di, senyor. Anya ka ditibagam kan ni Siak. Ay, anya ka ditibagam kanyak. Toltoladem ka din ni Siak, Osang? Ay, ha? Nay, saan, senyor? Ay, pakawanan dak. Agtugaw ni Sika iti abay ni Siak. Ha? Senyor? Anya pala tararamidan ni Sika, Osang? Napatigtibagan ni Siak kini Sika. Sige, senyor Pasito. Senyor, anya ka diti ibagam kanyak? Ilutan ni Sika ti ramramay ni Siak. Kaya't ni Siak ti marelax, Osang. Ay, dayta mo ilagayam, senyor. No problem. Kabailak nga ramidan dayta. Taol around mat ti trabaho diti mansyon. Mala, aramidan na ni Sika, Osang. Kaya't ni Siak ti marelax. Sige, senyor. Kastoy, senyor? Kaya't ni Siak dayta nararamidan ni Sika, Osang. Senyor. Osang, oray no maisa ni Sika na babaonen diti mansyon ni Siak. Napintas ken na po daw ni Sika. Ay, anya? Ay, saan mat, senyor? Maaramid ni Sika ti kayat ni Sika dito'y na mansyon, Osang. No kayat ni Sika ti aglangoy iti swimming pool. Mabalinlata. Awan ti mangiparit kini Sika. Ay? Talaga, senyor? Mabalinak nga agdigos iti swimming pool diti mansyon? Si, Usang. Ay, nagmayatay. Orayan niya na oras na kayat ni Sika. Taoray ni Siak. Kayat mat ni Siak taglangoy iti swimming pool. Daniel, nadalusen dagiti ramatok nga agmisa. Isu nga isardeng mon ti panagdaldalos mo, iho. Uwan, padre. Amok anabannog kan, iho. Itay pa'y ngamin nga agdaldalos ka dito'y unag ti simbaan. Sana kapagdanagan, padre. Aramidak da ito eh. Gaputa mababay nakken ka. Ngamin, sikat imang tultulong kanyak. Tapno makastrekak manan iti pagadalan. Awan ti rumbeng a pagbainam kanyak, Daniel. Tinasimpet asa kristan akasken ka. Ket rumbeng laeng at tulungan. Padre, Di met umadanin ti panagsasarak dagiti agkolehiyo. uwan, padre. Anya ngamin ti kayat mo akurso, Daniel. Ibagam kanyak tatulungan ka. Apwa, kayat ko ti agbali na pulis, padre. Kayat ko ti agadal iti kinapulis. No, day tati kayat mo akurso. Ibagam ladta kanyak dagiti kasapulam nga agadal. Agyamanak, padre. Sigurado amaragsakan ti inak. Tada tumulong kanyak iti panagadal ko.
Ala, isardeng mon ti panagdalos mo, Daniel. Tulungan nak amang isagana kadagiti ka sa pulak amang misa no madamdama. Wen, Padre. Ay, ikan! Gumatang kayon suki! Adapay lamas alakom eh. Sa diwa dagito'y alamas. Gumatang kayon! Ne, nagsapakan nga da dito'y tiyandaan, Romana. Saan ka kading aglakoy di sampagita ita? Saan, nanang? Andang amin pangawisan kanyak ni Alfon. Kabayatan nga urayat. Di magasak pa dito tiyandaan tap nagpakadamagtan ka. Anya? Ne, sa dino ti papanan nyo, anak ko. Awisan na kamapanmangan iti restaurant, nanang. Dua kayo laang amapanmangan? Diyay ngay gayam na ani Daniel. Saan ka di asumurot kada kayo ni Alfon? Saan, nanang? Makumikom ngamin iti simbaan ni Daniel. Kan, andan sapay papanandak ni Padre Burgos kalpasan ti misa iti agsapa. Ah, kasta ayan. Wananang. Urayat langin ti awag ni Alfon iti cellphone ko. Amang ano? dito lamas yung adeng. Ay, siya kung tagla ko, nanang. Wen manong. Mano akilo ti katangan nyo? Sa diwa pa'y dagitoy. Suki. O sige, manong. Mangikilo ako ni iti lamas. Sayang, saan ta akadwa ni Daniel ang mga niti restaurant? Makumikom ngamin ita iti simbaan. Kadwanan ni Padre Burgos. Wen nga rod, Alfon. Ay, wen kayam. Kumusta ang diriknam? Ayos matan, Romana. Naramit ko lati nagpukaw iti turod iti naminsan nga aldaw. Gaputa kayat ko ang malaganan ti barokong ko. Alfon? Amam, Romana. Nagragsaka ka na kamamukan ka. Sika, ni Daniel, napatag kayong agpadpada kanyak. Da kayo na duwa ti pamilyak, Romana. Jack, may lawlawag ti kinaragsak ko. No da kayon ni Daniel ti kadwak. Uray no nabiit pa'y anam amudak, Alfon. Oray pa'y, Romana. Iti ababala pa na panagkukuyog tayo atalo. Narik namin ti kinaimbag mo a tao. Ni Daniel tinabayagan ng amok, Romana. Elementarya kami pa lang idinagam-amo kami. Kasta ka di. Wen, katiti ka naman. Saan kami pa nagapakan ni Daniel? Agkin kinaawatan kami akanayon. Asi dagdagaya man iti pangananta restaurant. Mangkita kiti pangi paradak iti kotse. Kalpasan na. Sumragtan dita restaurant. Ayan ni Papa, Osang. Napayasan ko ang makita dito'y mansion. Aday dyan silid na, Senyorita Maria. Nakaturog. Anya, kasanong amom ang nakaturog ni Papa, Osang? Ha? Ay, kwa. Naggapuak ita ijay silid na, Senyorita Maria. Anya, tinaramid mo iti silid ni Papa, ha? Ay, kwa. Intuludak iti inuman na adyo, Senyorita. Kan, adda pa impaaramid kanyak ni Senyor. Nagdalusak iti silid na. Inornos ko dagiti papel iti drawer na. Anya? Kasta tinaramid ka, Senyorita. Ala, pumanaw kan iti sangok, Osang. Mangisagana ka iti na imas akanak takayat ko timangan. One, Senyorita. Anya pilatar aramidam, Osang. Ay. Pumanaw kan iti sangok kunak. Ay, one, Senyorita. Ti awanan ba in ababonan? Kitaan na pala ti rupa imbes pumanawan. Awan pa'y serserbi na ang masusweldoan. Nagginad nga agtigtig na eh. Nalpasan na ng misa ni Padre Burgos. Nagawid ang dagiti may nakimisa. Naurnos ko matan dagiti na aramat iti misa. Mapanak ha? Jay dua lalaki ang nakatakdar iti ruangan ti simbahan. Tumalang kyaw da.
Apayakas lasanda ang makaid na. Nagpartaktig raw da. Pumanagnada iti abay ti ruangan. Ni, pimanaw di maysa. Sa dino iti papanan na. Umunag natin iti simbahan di maysa. Sana ngagpadlaw apalpaliwak day ta lalaki. Pagduado-an ti langada iti kadwana. Dayjay, nagtugawan iti nga apasat dagiti pagtugawan. Paliiwak na yung pagdayta tao. Mailasin ko di lalaki ang nakatakder iti sangot ti fast food chain. Ni Daniel agayam ni Alpon. Ti awanan bain a lalaki. Na-impluensyaan ng tikabsat ko agbalin abastos. Kaya't kun amapukaw iti imatang ko daytada niya. Kabusor ko ti kaskan ko na a pobre. Aramidak nga impyerno ti biyag daytada niya. Dayjayan tiyawanan ba yan? Magmagnan iti igit ti kalsada. Anya nga tanudong paraglaangan tapno agnakam. Naglawag ang makita ipapanaw day di aden yan. Nga oray no addaak dito o nagtikocheck. Mang panunutak no anya ti aramidak iti day tatao. Tapno adaywan nan ti kabsat ko. Ay, ituloy ko ket gintag maneho. Kat mapana kon iti rumban apapana. Apay akasla na bang bandog ka, Daniel? Sa dino tinaggapuam, anak ko. Ije sentro nanang. Adala pinaliiw ko adu at tao. Anya, asino ti pinaliiw mo? Kan, nakakwentas manen kan ka dahi tapalsiit mo? Pinaliiw ko di dua lalaki apag dua-duan ti langada nanang. Tumalang kiyaw da ita iji unag ti simbaan. Anya? Idi pimanaw dan. Sinurot ko matan ida. Aging ga iji sentro ti ili. Kat, anya tinapaliiw mo, anak ko. Nagturong da iti may sa apasdag nanang. Saan ko ida na sinurot pa'y? Adda ng sabat kadakwada ang nagbabanag ang lalaki. Ay, Diyos ko. Delikado day tangar aramidem, Daniel. Diyak kaya't ama itulad ka iti trabaho ni... Apay adi mo ituloy ti ibagbagam nanang. Apay asan mo akayat ama itulad ak iti trabaho. Asino ti dakdakamatam? Kuha. Lipat mo dyan na ibagak, anak ko. Ni kaditatang ti dakdakamatam nanang. Ha? Sungbatan na. Kanayon nga awan dito'y balay ni tatang. Anya talaga ti trabaho na. Kaslapay kit din awan ti amak. Taman man o amakasarita kan makita. Apag kan ito lang agparang kadata. Awan tumanan. Isong ibagayo ko makanyak ti agpaiso. Anya ti sungbat ni Salome, iti salsaludsudan ni Daniel. Anya talaga ti trabaho ti ama ni Daniel. Gagayem di uliwayan na denggen, ti tuloy ti kabarbaro a nobela tayo na pauluan. Kampana! Insurat ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bolyeser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon Kampana! Naimbag nga orasyo amin.